Sini media no hambai dini pungkasang jarawo ani musuk kamamani bono ang biang thangka saimia boni bagui kisa janata rokno saimanan bagui saklainani bagui ma kobokha ani musuk hingga thanai bisubandi no 7 tariko kamamani hingke abo gana gini ni je nok tongnai rok ya musuk ri tongnai rok borok samani mote hingke borok sob somoi no bongni ri abo nogo ke bisubarni horni simi o musuk aro je bongni nogo thu ni samani abon pore horo borok khlai horo ni saka kabon pore tain din ni simike ke phan nuglia boni bagui no sung joto janata rok no request khayo je jaga phano musuk no nugui tongthong nukhe kokduk bai kwrwngui chano kisa sahana nangthong hingke bongni bagui bo sung kisa price tongnai je ano khobor nairok ni bagui hingke ani o musuk hingke 11 bosor kai tongkha 4 phaki musuk hingke gai jersey bokorong khongkoi hingke o musuk ni colour hingke kwchak bai kormo obo haita hingke kwmamani thai hingke je nugnai rok ni thai hingke samani mote hingke twi kwrama harung aro je bridge gana o gana o borok horor khlai horo hinui sawo hingke aboni pore khe tabuk khoj khobor maya chungbo sapta kaisa wngkha tongmani tabuk phan maya kho obo haita hambai Kapungni takuk tai bukuk song hanya hai Nogwar news sekang abugui pajak tabo khungka hangke mal mata kemalai mani mangpli kasai pheoka hanya hai nukhungo jotono mal mata rilai jau pun togrok hingke rimani bisingtino tabuk mal mata kemawi thangka hingke nukhungo busuk joratoi borok ni tabuk amang chimang nangai tongkhana o mangpli ni bisingtoi jeng srai norok mangpli phunuknai bobo haike kemakha bini mal mata bobo hai busuk umorok khana botam khatoni kemajaka abo sung silainai hingke puila no sinimung kisar gani ani bubung hingke emne soitram hini buisaimano ani para kacham hingke khumtia sorry soisiram para hingke tabo ang khumtia o seui phaika hingke khumtia bazar no ani para hingke je nini musuk je kemamani bo tarik ni simi kemakha abo kisar ani musuk kemamani hingke biswobar ni din o din ni simino ang kisa hami angui tongmani bagui hospital ni phaimani pore musuk adamachi hanai ani nokni cherai rok khengui bukhlai rohmani aboni pore horsa malia hingke khobor namani buini nogo thu hini saimangkha hingke aboni tain din ni pore kheno ani musuk no malia ta nuglia noka salbosin ka emne khe tini bekhe sapta kaisa no kai tongkha thanai bisurbar ni tini budbar ta hingke nung busuk joratoi naitukha ang to rutukmani sini ayang o faram ayang faram pura faram area nutukha ayang o je IPF rok kaisa faram khlailaiman ayang phajing rutukha athro card area pera boran rutukha hingke yang bisobani ukolok phajing mo boran rutukha hingke taphano khoj khobor maya hingke kebo nugnai bo korita hingke asu dini khe o musungno joto nugo hini sabayo emni nung musuk no nung tam kha tonjak nukhungo ni nukhungo mane jotona khlai nai ukui khawui ko joto naikhe ki phiyogo joto ani o musuk hingke thangnai bisesa sengkun japan phi phiyogya nogomang tono hingke engkhebo khe checkup pai thangmani karonoi hingke taisa angbo hamiani bagui o dino salsa phiyogi rohkata phiyogi rohmani yagulo no abo higot nangkhata nini pokhe tui tabuk lukorong nini message tam bobo hairok tongnai lukorok no obono saklainen muchungo ani bisingtui je nugui tongnai ani musuk no khobor khaika hingke belai no chanai kokduk bai phan kwrwngkha chanai hingke bongni bagui bang price kisa narijak tongo hingke nini musuk je kemamani bisingtui mane kun jaga rogo APR rok da khlaijak musuk kumaman bisingtui ang sapta kaisa rutukmani pore kuno jaga mayangui ang mia hai phung jorao no police o thangai FIR ma khaikya hingke aro ang entry khai already kawi phaikya khai kaukha kabangni takuk tai bukuk chong jotono norok khnai mangkhana norok nugui mangkhana chini takuk soitramni nukhungo obo haikena ajimung khlaiye nukhung bahake charima no hnei haikaba malmata rilaimani nukhungo hingke aboni bisingo no tabuk malmata kemajak kemamani yagulo no khogoi jatolangkha tabuk tu sikoro kwbangma akarlai tongo ge khokmani da angkha naike kubun jaga rogo da berai chai tongkha abo tabuk srai nugui maya angui tongkha ge khabangni takuk tai bukuk chong norok o musukni colour hingke to kormo suluk chakturu turo hingke bokorong hingke ba mane kwnui no kongkhoi bwsukang
hingke bini umor hingke busur kaka hingkemo 11 বছর 11 bosor paki busuk baka আনে ওর 4 ফাঁকি ফাইকা bo char paki hingkana hingke char paki hingkana khnao hingke jara norok lukorok norok nugui tongkha hingke ba chini o skin tui rijak tongon kok duk number bini no chini takuk soitramni norok o kok duk tui norok krung horoi norok manai nugui tongkha hingke ba gerangchani takuk tai bukuk chong norok jara nugui tongkha hingke ba norok hanyata tongdi nugui tongkha hingke dati dati no norok kok duk tui krungdi hingke obo wngkha belbari bolok bai khe khobjak khomtaiya hati bazar soro sodar kami o thaini bumung hingke ba bini nok o jagano bisi chalia bo ardi blok bai belbar ardi blok bai ke kisa nahalalaino o gana won tongo go musogo bisi chal thayano mane kemamani o bini kamini kisisa bridge tolao mane tiker mawo kemao hni bosaka getai tamno norok no sasenai go norok nugui tongkha hingke ba dati dati no norok kok duk tui kerengde ge tinini mangpili bo ba hingkha norok nai tongnai rokno jotono phungkachangni bisingtui jotono hambai khulumka.